Morning, morning, morning. Guess whose birthday it is today? Good morning, guys. You have got flu, son. Ndiphethwe yiflu. So namhlanje it's my birthday. Ngoku ndizoya emsebenzini. Ne, I'll go to work, then imini yam ke mna bendiyiplanele that ndizoya emsebenzini and come back, ndihlale nobhebe endlini, because uthe kum ewethu kulena ke i-birthday andina matshankura, so understand, girl. And I was like, I know mos uba qho nge-birthday yam wenza something, so bendingenangxaki, uyayibona. Then uthi ke uzoyondithatha emsebenzini, then sizoyotya nje, uyabona. So I was like, okay, ndizokhangela into onxiba, ndizonxiba ntoni? He was like, no girl, ndizokuthengela ilokhwe and ndizoyitshuza ngokwam. Uthi ke uzoyitshuza ngokwakhe, uyayibona. So andisena stress. Okay, not that akana-taste ne, but sometimes yazi xa uquma yho umntu ethile, eyi hayi, andikho comfortable ngale nto yabo, but andizokwazi ukuthi no, because it's into ayibawelayo yena, yabo. Mhlawumbi uzokhubeka, but ke at least umntu wam uyandiunderstanda, guys. If into andikho comfortable ngayo, ndiyamxelela, eyi ya, andiziva, yabo, because I always say kuye ne, into endidla ngoyithetha ifana noba ulinganisa something ngeyinxiba ne, athi, baby, njani, yabo. If andiyithandi, ndizomxelela that, eish, a-ana man, ikubambe kakhulu or what, but ke injani kuwe, uyiva njani? Because into ebalulekileyo yinto yoba wena uyifile. If mna ndiyifili but wena uyayifila, then you have to take it, because uzongxika nguwe, yabo. So uthe ke uzoyichoose idress and ndingathethi next, yebo, ndingathethi next. Idress uzoyitshuza ngokwakhe, then mna ze ndiphathe ihlangu. So ndizandithatha emsebenzini, then we go out, siyotya. So I thought, guys, I should make i-vlog, because I should normalize doing i-vlog bethunani, because kaloku wow, uyayibona, ninyamezele ke. I'm not used to this, but as time goes on, I think ndizode ndiyiqhele, ndide ndiyiqhele. And we are trying by all means, guys, for uba iquality yethu ibe, uyayibona. So yeah, I hope you will enjoy this vlog. Andiyazi noba kuyiwa phi, andiyazi noba ithini into, but ke a surprise, a surprise. Because I want ifoni yakho ithe. Guys, it's her birthday. Akazophatha kwanto. I'm taking her out. Yeah. Hence I'm dressed up. Ah, hold on. Today it's her birthday. Kuthiwa mandingatyi burger. Oh guys, I love this dress. Umbonile umntu wam? Handsome husband. Okay. He chose the dress and I chose the suit. But asisithenganga namhlanje suit. Yeah, i-dress ndiyithenge ngoku. Bazoyibona. Inuka umlungu, inuka istarch. Yo guys, I love this. Oh, bendingazoyichuza ke babe because I was like, hayi itheni ayindilingani apha amabele amaya kwathi la sisi no indlela eyenziwe ngayo. Yenziwe Fashion uba design. mayiwe. Ikhuluma? Akuright, Grootman yam? Yeah, right. Yo. Izawutsha.